Perpulungen si kelengi Tuhan, genduari jumpa ka kita mulihi i bas PJJ online. Si jadi temanta i bas PJJ-nta sekali enda, dewasa kegeluhen pertendin. Ibuat i bas 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, lit kaitenna ku bas gerejanta GBKP Jayo si pe-79-ken. Jadi bahan PJJ-nta enda guna Minggu tanggal 12 seh 10 Juli 2020. Guna menai kita PJJ berngi enda, mari sipuji lebe Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enta nomor 323, ayat 1 ras ayat si peteluken. Sura-sura daging bawalah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, garaplah man Yesus, tentu kam menang. Pido gegeh man Tuhan, gelah kam lalap begu, iberena kita menang, menahang ras senang. Geluh si mulia ibere Dibata man kalak si setia kinitekenna. Gelah la kam celus, lit kap si natang. Araplah man Yesus, tentu kam menang. Pido gegeh man Tuhan, gelah kam lalap begu, iberena kita menang, menang ras senang. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur bandu Tuhan, jumpa ka kami mulihi arah PJJ online berngi enda ras perpulungenndu kerina. Reh Kam nemani, ngkuasai pusuh ukur kami, rikut ras rumah kami kerina alu KesahNdu si Badia. Gelah kataNdu si iorati kami kentisik nari jadi pergegeh man kami i bas ndalani kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap megikensa. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Genduari sioge ras-ras Kata Dibata si jadi bahan renungenta, ibuat i bas 1 Korinti 2 ayat 13 seh ayat 16. Iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e iakapna. Sabap arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Sajenda sehna. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Wari enda kita bengket ku bas PJJ dalam rangka ngalo-ngalo peringeti enggo 79 tahun GBKP Njayo. I bas tanggal 23 Juli 1941 i Sibolangit, i je ilakoken me sidang sinode si pemena. I bas sidang sinode si pemena enda lit piga-piga keputusen si ibuat. Si pertama, itetapken me gelar gerejanta, Gereja Batak Karo Protestan, isingkat GBKP. Si peduaken, ilitken me tata gereja si pemena i bas cakap Belanda. Si peteluken, i bas sidang sinode si pertama e me ilakoken penangkuhen man dua kalak pandita si pemena i bas GBKP. E me Pandita P. Sitepu ras Pandita T.H. Sibero. Si peempatken, ililitken dua klasis. Masa si e ibagi dua klasis, e me klasis Karo Gugung ras klasis Karo Jahe. Em tangtangna, i bas sidang sinode si pertama tahun 41, gerejanta ngelitken klasis. Janah situasi masa si e pe kita masih tergantung denga kal ku bas Belanda, misionaris Belanda. Jadi tanggal 23 Juli me itetapken tahun 1941 itetapken sebagai wari mulai GBKP Njayo. Aminna gia secara organisasi, secara kelengkapen ras si debanna, langa bo situhuna kita ngasup njayo. Tapi em bena-benana, ya. Ibenai tanggal 23 Juli 1941. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna njayo, tentu lit je aspek mandiri. Aspek mandiri. Ngasup mengelola diri sendiri, umpamana. Adi ngerana kita tentang kemandirian gereja, ntah GBKP Njayo, lit telu hal si itekanken kerna kemandirian. Pertama, kemandirian teologia. Berkaitan ras kiniteken, berkaitan ras pengajaren-pengajaren, bage pe buku-buku pengajaren si ilitken gereja. Si peduaken, mandiri dari segi daya. Enda tenaga serayan bagi pandita, masa si e denga guru evangelis, misalna, ntah guru agama, bage pe tenaga serayan, pertua diaken, ras si debanna. Peteluken, mandiri dari aspek dana. Jadi mandiri dalam aspek keuangan. Jadi telu hal enda me jadi kemandirian sebuah gereja si arus lit. Tentu kemandirian gereja enda arus lit dukungan arah kita kerina ngawan perpulungen bage pe serayan Tuhan. Nah, jadi adi ngerana kita soal telu kemandirian, bage gerejanta menaken mandiri tanggal 23 Juli, si telu ndai langa bo lengkap. Bayangkenndu, pendeta GBKP si penduduk asli, ntah pribumi me ninta, dua denga ndai ninta. Si debanna pendeta Belanda denga. Nah, tahun 42 reh me Jepang nerang Indonesia. Kai akibatna? Akibatna maka kerina misionaris-misionaris Belanda itangkap ras isuruh mulih ku kutana. Nah, i bas keadaan si bage rupana me GBKP arus mandiri secara terpaksa dalam tanda petik. Engkai maka ikataken terpaksa? Sebab bagi ninta ndai, langa bo lengkap, langa bo lengkap kemandirianta ndai si telu ndai. Tapi kita enggo masuk i bas proses menuju kemandirian ndai mulai tahun 41. Mulai tahun 41, sidang sinode pertama ndai. Jadi, kehadiran Jepang erbahansa GBKP arus menata diri alu kai si lit, apa adanya. Ya, apa adanya, dengan dua tenaga pendeta denga masa si. Ras kekelengen ni Tuhan, puji Tuhan. I bas wari enda, erpalasken statistik GBKP, genduari anggota GBKP enggo lit sekitar 317.000, 317.060 anggota. Si tersebar i bas 606 runggun. Ya, 606 runggun, bage pe 27 klasis. Ilayani oleh pendeta ras vikaris buena 527 kalak. Pendeta ntah guru pensiun 53 kalak, pertuanta lit 6.832 kalak, diaken 4.130, pertua emeritus 1.395 kalak, diaken emeritus 452 kalak. Ras PJJ sektor 3.272, perpulungen ntah bajem 920. Ras ninta ndai runggun 606. Jadi, enda me keadaan gerejanta erpalasken statistik GBKP tahun 2019. Jadi, puji Tuhan, aminna gia dari awal kita harus berusaha untuk mandiri, tapi seh genduari bagenda ndai me enggo keadaanta. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken bahan PJJ-nta wari enda. Kita ibabai Paulus gelah dewasa, ya, dewasa i bas kegeluhen pertendin, em ndai jadi temanta. Ciri-ciri kalak si dewasa i bas kegeluhen pertendinna, e me, ngerana alu kepentaren. Ngerana alu kepentaren erpalasken kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Ya, ngerana alu kepentaren erpalasken kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Jadi, kata-kata si ibelaskenna e adalah kata-kata si erguna, si banci mpegegehi kiniteken. Si peduaken ciri-cirina, kalak si ngaloken ranana e pe arus ka alu cara pertendin, gelah ngasup ia ngangkasa. Sabap ndai katakenna ndai i bas ayat 14, la iangka kalak enda ndai. Engkai maka la iangkana si megi-megi? Perban la ia erpalasken Kesah Dibata. Ya, la erpalasken Kesah Dibata, tapi erpalasken kepentarenna sendiri. E maka, kalak si ngerana arus erpalasken Kesah Dibata, kepentaren si rehna i bas kepentaren Dibata nari, Kesah Dibata nari, ras si ngaloken ranana e pe arus ka, ya, erpalasken Kesah Dibata. Peteluken, kalak si dewasa kinitekenna, ciri-cirina nina Paulus i bas ayat 15, ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Janah adi sinen lengkapna ayat 15 ndai, kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Kai ertina enda? Ertina bahwa kalak si dewasa kegeluhen pertendinna ndai, pertimbangan-pertimbanganna matang rusur. maka kalak si deban pe kemamangen. Ya, kagum. Ih, ternyata si Noah ndai carana rukur melampaui caranta rukur rusur ari. Kira-kira begitu dia maknana ayat 15 ndai. Ras ciri si peempatken, dungna ngasup ia ngangkai perukuren Tuhan. Em kalak si dewasa gelur pertendin. Ngasup ia ngangkai perukuren Tuhan, sebab kai? Sebab i bas ia lit perukuren Kristus. Si nenda i bas ayat 10. I bas ayat 10. Jadi kekelengen ni Tuhan, erpalasken bahanta sekalenda, i bas kita mengketi 79 tahun GBKP Njayo, oratna min kita kerina, ya, oratna min kita kerina enggo masuk ku bas kegeluhen si dewasa, kegeluhen pertendinta. Ya, enggo dewasa kita i bas kegeluhen pertendinta. Ras e teridah ciri-cirina antara lain. Pertama, geluhta arus ikuasai, ikeleweti Kesah Dibata. Uga carana? Siinget denga nge kai nina Yesus ope denga ia itangkap i bas Yohanes 16, kai nina? Maka kubereken penampat si deban. Reh me penampat si deban. Istilahna Parakletos. Jadi gelahna banci kita ikuasai Kesah Dibata, pindo. Pindo gelahna reh Kesah Dibata e nemani kita. Gelahna ia ngarak-ngarak kegeluhenta. Gelahna ia ndampingi kita i bas kerina keadaan si ihadapi kita. Kenca si pindo, begiken. Begiken uga ia ngerana i bas pusuhta. Kesah Dibata e ngkatep kal ngerana i bas pusuhta. E maka metenget kita nandangi si e. Jadi kalak si dewasa kegeluhen pertendinna dia harus metenget megiken sora Kesah Dibata. Ciri si peduaken, adi kita ngerana, adi kita ngerana, adi erpalasken kata-kata ndai, erpalasken kepentaren Dibata ndai, e maba kiniulin min man kalak si deban. Bagi nina tertulis i bas Epesus 4 ayat 29, ntah kuogeken man banta. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin. Tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna. Gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Maba kiniulin. Jadi kata-kata si ibelasken kita e, ola si la erturi-turin. Tapi kata-kata si erguna, si banci nampati teman. Si la ndai erkiniteken, dungna erkiniteken. Si ndai mbiar nandangi COVID-19, lanai ia mbiar. Lanai aru atena. Umpamana. Hal-hal si bage harus silakoken. Ula ka sipebiar-biar ka kalak, enggo sieteh ia mbiar. La kata-kata erpalasken pengajari Kesah Dibata. Ya. Si peteluken, kita arus ertimbang alu adil, ertimbang alu mehuli i bas kegeluhenta. Ya. Kita ertimbang alu adil ras mehuli i bas kegeluhenta. Apalagi tengah-tengah kegeluhen rumah tangga. Genduari, akibat dari kita erdahin i rumah nari, stay at home. Melala kal waktunta i rumah, melala kal waktunta ras keluarga. Khusus idah. Uga kita membuat suasana gelahna banci lebih ceria. Elah, elah. Kita harus ertimbang. Labo hanya kita ngenca terganggu i rumah terus. Nande i tengah jabu, ntah bapa i tengah jabu, anak-anak pe. Kerina nge la merasa nyaman. E maka mari siciptaken suasana si banci erbahansa nyaman bersama. Harus pertimbangen. Bage pe bas kegeluhen perpulungen. Ya. Mari kita mencoba memikirkan kai yang terbaik untuk kebersamanta, untuk njagai persadanta, njagai perpulungen e, keutuhen perpulungen e. Lanai banci kita genduari hanya ngukurken dirinta sendiri. La hanya banci ngukurken keselamaten sendiri, tapi harus keselamaten bersama. Sebab langa bo sieteh ndigan berakhirna COVID-19 enda menurut para ahli bage. Langa sieteh ndigan. Vaksinna pe nina beritana 2022 kam enggo dat. Enggo ka pe pagi dat vaksin e, ue di Indonesia ka dat vaksin. Ai negara kalak ah uga ka. E maka ope si terjadi. Mari sipersada-sada arihta i bas perpulungen. Gelahna langa gia pagi reh vaksin ndai, sehat kita terus. Kesehatenta kerina harus ijaga. Kesehatan isi jabunta, bage pe kesehatan anggota perpulungenta. E maka, mari sikap hubungenta satu dengan yang lain. Ya. Akur satu dengan yang lain. Harmoni i tengah-tengah keluarga ras perpulungen harus ijaga. Masalah-masalah kitik ulanai pebelin. Ya. Adi lit pe masalah sitik ulanai pebelin. Em kalak si dewasa kegeluhen kiniteken. Dia berusaha menjaga uga gelahna komunitas e, kebersamaan e tetap utuh. E si utamaken. Ras em dahinta. Terlebih i bas ninta ndai enggo 79 tahun GBKP Njayo, di umur ndai kine enggo kam i bas gerejanta enggo kam masuk Saitun e pe miki. Enggo matang e. Gerejanta dari segi umur Njayona enggo matang. E maka iharapken kematangen gerejanta ndai, tasak gerejanta ndai, dewasa gerejanta ndai, teridah i bas anggota perpulungenna ras serayan gereja. Peempatken, nggeluh i bas perukuren Kristus. Nggeluh i bas perukuren Kristus. Adi nggeluh i bas perukuren Kristus, enda mulih kita ku bas Pilipi 2 ayat 1 seh 11. I je terang kal ikatakenna. Maka kegeluhen Kristus, adi sinen lebe ku bas ayat 1 ku 2-na, anjurkenna uga kita nggeluh i tengah-tengah perpulungen. Ya, uga kita sikeleng-kelengen, sitatang-tatangen, la ngukurken kepentingan diri sendiri, banci gercekndu mulih. I bas ayat 5 seh ku ayat 11, i je sikatakenna, perukuren Kristus, e me kap, aminna pe lit i bas ia biak Dibata, tapi si e la ipertahankenna. Jadi seri ia ras manusia. Jadi bahasa Indonesia nina, jadi hamba. Jadi hamba. Ipeterukna bana. Ras kai endingna? Endingna, mate ia i kayu persilang, janah dungna ipehaga Dibata kal ia. Ibereken Dibata posisi keduduken i sebelah kanan Dibata guna ngerajai kerinana. Jadi kesetian Yesus ndai e mereken ulih yang baik. E erbahansa ia iergaken Bapana. Bage me pe kita i bas 79 tahun GBKP Njayo enda. Adi sipelihara perukuren Kristus, nggit kita merendahken hatinta, rendah hati, meteruk rukur. Guna kin erban kiniuli, ipehaga Dibata kal kita pagi. Ipeganjangken Dibata kal kita pagi. E maka kekelengen ni Tuhan, mari dage sijaga gerejanta GBKP enda. Kemandirian GBKP enda tergantung ku bas peran sertanta kerina serayan Tuhan, bage pe anggota perpulungen. Banlah si mehuli. Banlah si mehuli. Aminna kalak si deban la erbahan mehuli. Ya. Mandiri ertina, Njayo ertina, kita mandiri dalam hal prinsip-prinsip kebenaran. I bas kiniteken. La kalak erkiniteken, kita erkiniteken. Ya. Tetaplah erbahan si bujur, aminna kalak si deban la banna si bujur. Tetaplah ban si benar, aminna kalak si deban la banna benar. Tetaplah tutus, aminna kalak si deban la tutus. Kita harus tetap tutus. Kita harus mandiri. Ya. Tetaplah meriah ban ukurta. Aminna gia kalak si deban sangana gulut ukur. Gelahna banci ka kita si meriah ukurta ndai, sipegegehi kalak si deban si la meriah ukur. Bage pe kekelengen ni Tuhan, mari ka kita mendukung kemandirian dana i bas gerejanta. Arah persembahen-persembahen. Kasa gegeh ukurta lit, ola kurang-kurang. Uga pagi pendeta nina ndai Covid ndekah denga. Uga kari kebutuhan kami. Ula mbiar, Dibata nemani. Ujilah Dibata alu persembahenndu kerina. E adi enggo dewasa i bas erkiniteken, dewasa i bas kegeluhen pertendi, yakin ia maka Dibata pasti njaga. Tapi ingat sada nari, yakin dingen e pe harus ka ula ka konyol lo ka keri. Ia yakin aku Dibata nemanindu ka keri, lanai ka kam pake masker ras Dibata. Bebas ka kam ku japa pe, ula ka bage. Jaga ka kesehatan. Ya, jaga ka, ula ka kebablasan. Dage kekelengen ni Tuhan. Kalak si enggo njayo i bas kiniteken, Dibata me jadi ikutenna. Iergaina kai si lit, baik i bas keluarga, bage pe i bas perpulungen, i bas GBKP enda. Kita pe mari siergai, ninta ndai enggo 27 klasis, enda salah sada kantor klasista dari 27 ndai, Klasis Batang Siantar. Kami sengaja sekali enda nehken bahan PJJ-nta enda i lebe-lebe kantor Klasis Pematang Siantar. Enda kondisina genduari. Kekelengen ni Tuhan, mari dage kita kerina berperan aktif. Muat bagin kita kerina pekena-kena kai si enggo lit enda, njagai kai si enggo lit enda. Janah ingat sada nari, meriahlah ukurta i bas kita pembarken Berita Si Meriah. Perban e pe salah sada bukti dari kedewasaan kalak si erkiniteken, dewasa i bas pertendin. Keriahenta erberita, e erbahansa maka kemandirianta e, kemandirian gerejanta e berdampak la hanya man banta, tapi man kalak si deban. Selamat, GBKP enggo njayo, gerejanta enggo njayo 79 tahun, ras Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si mbelin, enggo banci kami megiken katandu, pasu-pasundu katandu si enggo ibegiken kami, gelahna dewasa kegeluhen pertendin kami kerina, i bas kami ngalo-ngalo 79 tahun gerejandu GBKP njayo. Terpuji, terpuji Kam Tuhan, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. I bas kita nehken persembahenta, rende kita nomor 209, ayat 1 ras ayat si peduaken. Kekelengen ni Tuhan, bengket me kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas pasu-pasundu si mbelin, tetap kami ipeliharandu, ipekena-kenandu, alu ncukupken kebutuhen pangan inemen kami. Sehat-sehat kami kerina sada jabu, baik si ras kami tading bage pe si ndauh ras kami. gerejandu pe tetap erdalan alu mehuli dahin-dahin pelayanen. E maka Tuhan, ngataken bujur kami man bandu arah persembahen kami enda. Pasu-pasu Kam persembahen enda pe, gelah banci ipakeken guna mendukung kemandirian dana i bas GBKP enda. Pasu-pasundu pe pendahin perpulungenndu ras rayanndu kerina. Gelahna kai pe bentuk pendahin kami, Tuhan masu-masu rejeki kami kerina. La kami kekurangen, sebab Dibata ngkuhi kami, ncukupken kerina kebutuhen kami. Bapa, ertoto kami kerna GBKP enggo 79 tahun i bas bulan Juli enda. Malem kel ate kami, Tuhan, i bas penemanindu. Mulai kin gerejandu njayo tanggal 23 Juli 1941, seh wari enda, gerejandu GBKP terus bertumbuh ras berkembang erdandanken pemasu-masun Tuhan Dibata, erdandanken Kam si mada gereja tetap ndampingi kami, ras kami kerina serayanndu, baik pandita, pertua diaken, emeritus, ras keluarga kerina, bage pe pengurus-pengurus si lit, ras ngawan perpulungenndu, kerina kami bahu-membahu guna pekena-kena gerejandu GBKP enda. Kami kerina alatndu ngenca, Bapa. E maka ajari kami gelahna reh dewasana kami tetap i bas erkiniteken. Erdewasana kami rusur i bas ndalani wari-wari kami. I bas menghadapi erbage-bage tantangen kegeluhen kami, la kami mbiar, sebab Tuhan tetap nemani kami, ngarak-ngarak kami, suari ras berngi. Maka Bapa si ni Surga, kerina perpulungenndu, Kam dage si ngarak-ngaraksa, Bapa, nande ras anak-anak kami kerina pe. Gelahna malem kel ate kami rusur erdibataken Kam, sebab Kam kap Dibata kami, si tetap kepate peduli man kami, gelgel nari seh rasa lalap. Bereken kesehaten man kami, Tuhan. Bapa, nande ras anak-anak kami kerina, gelahna alu bage malem kel ate kami rusur ndalani wari-wari kami. Tek kal kami maka la pernah Kam nadingken kami i bas kebiaren kami, i bas perbeben kami, i bas erbage-bage keadaan geluh kami. Tuhan tetap mendampingi kami suari ras berngi. Kai pe jadi i bas doni enda, la kap pernah lepas matandu natap kami kerina, pepayo kami kerina anak-anakndu. E maka kai pe perbeben kami i bas jam paksa enda, o Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu. Tek kami maka Dibata ndampingi kami suari ras berngi. Bage pe Tuhan, totoken kami kerna anak-anak kami kerina, baik si ras kami tading, bage pe si ndauh ras kami. Anak-anak kami sebagai generasi penerus gereja, keluarga ras masyarakat. Jadiken Kam ia rudang-rudang si mejile, o Tuhan. Jadiken Kam ia jadi andalen gereja, keluarga ras masyarakat ke depan. Sabap arah anak-anak kami enda pagi, maka terus-menerus secara berkelanjutan ilakoken me penataan, pembangunen, bage pe pengembangen gereja Tuhan, bage pe masyarakat i ja kami tading. Dage Bapa si melias, ola kal kami tadingken Kam. Terlebih bas anak kami sekolah, baik si enggo banci sekolah tatap muka, bage pe si online denga, bage pe si kuliah, enda pe endesken kami kerina ku bas tanNdu, karna Tuhan si nemani ia. I bas kengudanna tetaplah Tuhan ngarak-ngaraksa. Bage pe totoken kami anak-anak kami si enggo seh waktuna ndatken teman nggeluh, e pe Tuhan nuduhken teman nggeluh si banci kami hari-hari si sada kiniteken ras kami kerina. Bage pe sanga ndarami dahin, jumpa dahin si cocok, sue ras bidang anak-anak kami enda kerina. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kerina kami serayanNdu, pandita, pertua, diaken, emeritus, vikaris, detaser, gelahna tetap kami ermeriah ukur, semangat i bas ngelai ngawan perpulungenNdu. Tetap kami pegegehi kiniteken perpulungenNdu, gelahna tambah warina reh dewasana tetap kiniteken perpulungenNdu enda kerina. Bage pe kami selaku serayanNdu pe, tetap kompak, sepengodak sepengole kami i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Dage Bapa si melias, totoken Ialoken kami pe bangsa ras negara kami, khususna i bas sangana pemerentah kami menghadapi COVID-19, enda pe Tuhan si nemani, mulai Bapak Presiden seh ku tingkat RT RW, tim gugus tugas COVID-19, bage pe kerina tim medis ras aparat keamanan. Gelah alu bage kerina ia pejabat negara kami enda banci bahu-membahu ras kami pe masyarakat ikut menjaga kesehatan kami, ikut memutus mata rantai penyebaran COVID-19 enda, alu make masker, jaga jarak, bage pe tetap cuci tangan. Bapa si melias, melala nge kel ate kami pindo kami man bandu, kuah atendu kam si ngkuhi kerina pertoton kami, terlebih moderamen kami pinesken kami ku bas tandu i bas ia ngaturken dahin-dahin bas sege BKP enda, bage pe kami BP Klasis, bage pe kerina BP Runggun, seh ku pengurus PJJ. Enda pe Tuhan si nemani pengurus kategorial, kam si ngarah-ngarahsa kerina Bapa. Dage Bapa si melias, kuhindu dage pertoton kami enda, musi kerina lemi kam kami bas salah dosa kami, gelah tetap metunggung kami gelari anak-anakndu. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Sekali nari sipuji Tuhan, berende kita nomor 295, ayat 1 ras ayat si peduaken. Jabu-jabunta, mari ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bage me dage perpulungen jabu-jabunta berngi enda. Sehat-sehat kerina, salam sehat i bas kami nari BP Klasis. Man bandu teman-teman kami Kinaserayan ras perpulungen i Padang Sidempuan, Serampah, Aek Kanopan, bage pe kerina kam kekelengen kami japa pe gia si megiken siaren ntah pe PJJ online i bas kesempaten enda. Tuhan masu-masu kita kerina ras salam sehat. Bujur.